Itama paspasaran ti agtultuloy a panagngato ti presyo ti petrolyo na ipanamnama nga awan ti maipangato a presyo ti basic commodities kadagiti merkado iti Cordillera daytaket sigun iti Department of Trade and Industry. Kanayon na detalye ipaay ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Awan ti maipangato a presyo kadagiti basic commodities kadagiti merkado. Daytatiin panamnama ti Department of Trade and Industry Cordillera kagidan ti mapaspasara na krisis iti Middle East ken pan nakaipangato ti presyo ti produkto a petrolyo. Sigun pay iti DTI na ipanamnama ti umdas a supply kadagiti basic commodities. Ang DTI head office po namin, they have coordinated with more than 20 manufacturers and retail establishments. And based on the meetings that they've been having with these organizations and these companies, they did mention that they will absorb po yung impact ng events worldwide and have guaranteed that there will be no increase in prices or until April 16. Iti panagwanawan ti DTI Cordillera kadagiti nagduduma a pagtagilakwan iti rehiyon ti implementasyon ti suggested retail prices na i-record ti nasurok 97% a compliance. Na ipanamnama ti regular a panagwanawan ti ahensya tapno may pasigurado nga awan ti ag-abuso ken manggundaway a mangipangato ti presyo. So we are monitoring around 177 price trending firms wherein we really check their compliance with the suggested retail price. Iti baet ti daytoy nadakamat saan lata a mapunas a manamnama ti posible a panagbaliw metlaeng ti presyo nang runa no naibusen dagiti agdama a stocks ken agtultuloy ti krisis a mapaspasarana. Nupay kasta nakiddaw ti saan na panagpanik ti tunggal maysa iti agdama a sitwasyon. Na ipasigurado met ti koordinasyon da kadagiti nagduduma nga ahensya ken opisina para iti agtultuloy ang monitoring ken pan nakaipatungpal kadagiti kaskenan nga addang para iti pan nakaipasigurado ti welfare dagiti consumers. We are heightening our monitoring activities. So nandyan po yung ating mga consumer protection divisions in the provinces who will be conducting price monitoring and supply availability checks from our major supermarkets, groceries, and other stores. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.